Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilde Rohingya registered nurse. Toi aijja heat pad or babote hotá hoiyum, warm compression hoóde hín ki? Toi warm compression hoóde ze hono time or mazé añárar gaar mazé duk faile, ocánti laile, keilot dóra tákile, théngor turor mazé ocánti goille, muscle stiffness óile, toi baade óilde mone goró one zodi foijjó, honor añçur mazé injury óiye, otóba théngor mazé injury óiye, otóba inflammation óiye, fuli giyói, time or mazé estemal goré de. Toi zibá beggúnottu easy warm compression asé, híba óilde heat pad hoó. Heat pad bout dóilla asé, hodinore one zodi endilla bek asé, hínore zodi endilla twist goille mone goró bek gín gorom activate ói zagói, zin añára hospital or mazé estemal gorí. Íbare one time estemal gorí fare diri, one íba reusable no. One zodi endilla heat pad kino de óile íba reusable, íbar mazé karun diya asé, ar íbar mazé timer ó asé, ere hoddúr temperature increase goriba one. Toi baade óilde mone goró hoddúr ho minute foijjonto diba. Íba óilde endilla óile safer, kiyólla zodi one raitta zodi íba zodi let's say onottú back pain asé, one íba raitta diyóre, mani ere timer lagai baade, one 60 minute, 1 hour, 2 hour endilla diyóre gúnzai zaileyó safe asé, kiyólla eto minute furai zaile ite bon ói zaibo, toi one gúnzaileyó hono endilla, mani kessú óibo de endilla risk íba naibo. Toi zetaráttu endilla karun accessible no, karun nai, toi hítara ki gorí faribo hoile, endilla egin estemal gorí faribo botol. Toi endilla botolor mazé one gorom fanire mani bori baade, onora zendilla niki íbar mazé case asé, íbar mazé case or bútore golai dile, so onottú extra toila hon no laibo. Zetaráttu endilla in nai, endilla option in nai, onora ki gorí fariba hoile, endilla toila hor loi baade, toila horore gorom fanire got gorai, toila horor mazé golai diyóre, toila horore nelaire musuri felaire, one agottú dóri saiba, hore dóri saiba hoile, onor ere wrist asé de, ere dóri saiba, yián óilde accurate zaga, onor temperature mafito mon hoile. Ere zodi one bordac gorí faijjó hoile buziba de, toile one zodi ze hono zagar mazé onor gaar mazé apply goitto sor, hítara yó bordac gorí faribo. Toi one endilla toila horore got gorai fanir mazé musuri loi one, endilla one ziyán mazé duk fai, yián mazé lagai fariba. Ar noito kile, one mani ze hono botolor mazé héndilla gorom fani borai, golai ore, toila horor mazé berai ore diyo, directly honodin héndilla gorom fanir botolore, otóba héndilla heat pad ore, onora directly skin or mazé no lagaiyo, kiyólla hégin or zoriya skin bone zai fare, skin furi zai fare, nerve asé de añárar gaar bútore nerve damage ói fare. So never apply on direct skin. Toi in hodin hote ki goriba, no goriba, endilla hodin rule asé. Misal torore, zete onottú zodi injury óiye de óile, one fresh wound or mazé, dóro one zodi aijja duk faiyo, aijja fresh wound íbar mazé, zodi yián sam kula de óile, one honodin warm compression estemal no goriba. One 48 hours wait goriba, zete yián wound yián close ói zaibo, bleeding bon ói zaibo. Yar baade 48 hours baade one endilla warm compression bicolla buli ore fulanilla estemal gori fariba. Toi zete one warm compression lagaiba, warm compression lagaile sirif 10 minute ottu 20 minute foijjonto gaar mazé lakiba. Yar baade one hintu gaattu leflaiba, yar baade amotto let's say 1 hour or 2 hours ziraire amotto apply gori fariba. Toi baade foila hoi dahai fan, honodin fresh wound or mazé apply no goriba, ar óilde dibar agottu ere feel gori saiba. Toi ei warm compression lagaile ki faida asé? Ekkán óilde zodi one mani injury óiye onottu ere dito sódde óile, onottu mani ki óibo hoile ere blood circulation increase ó, zaga zibar mazé onottu injury óibar mazé. Toi zete blood circulation increase ó hono ekkán injury mazé, toi ela ki hoile noiya noiya cell okkol foida ó zaga yiánor mazé, ziyánor zoriya joldi mani injury egan, wound egan heal ói zagói ba hára hára gom ói zagói. Toi zetaráttu muscle stiffness asé, dóro onottu muscle stiffness asé, one zodi warm compression ere lagaito sódde óile, eganor zoriya mani onor zin muscle tightness ó, hégin homi zagói, loose ói zagói, toi maincóttu back endilla aram fabo. Toi lastly hoito saidde óile, zetará niki diabetes patient okkol asó, mira biyaram patient okkol asó, hítara onorattu zodi diabetic neuropathy asé de óile onorar thengor mazé zin, zetaráttu diabetes neuropathy asé, hítarattu thengor mazé sensation homi zagói. So onora honodin warm compression estemal no goijjo. Agottu feel gori saiba, yar baade extra cis diyore baade lagaiyo. Directly honodin apply no goriba. Te aijjar video óilde eddur. Aca gori onora buzi faijjo de egan. Assalamu alaikum.